Ua cas niag tsov tom nyab ne tseem nqa cov khaub ncaws tuaj pub npua thiab na? Ib ntsis kuv cov npua tuag tas ces seb nws ua cas os. Ua li cas koj muab kuv cov khaub ncaws tsuav tas li koj li na? Es twb yog niam hais tias kom kuv los tsuav zaub npua pub npua no, kuv thiaj los tsuav xwb mog. Koj txhom kuv yuav, kuv txaj txaj muag nrog koj mus ua ke li. Ab, pom mas hais li ntawd los kuv nim tau txhom koj yuav na. Yog koj txhob muaj plhu tuaj cuab ntxiab mag kuv ces kuv twb tsis yuav koj li thiab os. Nkauj Xis, yuav tsaus ntuj lawm es koj tsij mus ua hmo peb noj los mas. Haj tseem nyob qaj nyob qaj hauv koj na. Lig lig lawm koj tsij mus ua hmo peb noj, tsam ib pliag tsaus ntuj peb tsis tau hmo noj. Aw, ua li mas Pov, mam li mus ua. Es Txhuv nyob qhov twg na, twb tsis pom ne? Cas ib qho qho los tsis paub li lauj, qhov twg los yuav noog tsees xwb os. Yus twb muaj qhov muag ne, kuj mus nrhiav hauv tsev hauv seb nyob qhov twg xwb los mog, nyob tim phab ntsa tid xwb los mas. Mus muab tid coj los ua xwb los mas, qhov twg los tsis paub li. Los txog hauv tsev no lawm ces ntsia qhov twg zoo ua li cas ces yus ua yus los pob, pheej yuav tos luag qhia tsees xwb. Luag yuav ua cas qhia koj tag npaum na? Yuav tsum paub hauj lwm thiab me. Aw, ua li mas, ces kuv mam li mus ua. Ab, Pov twb tsis qhia, yuav ua li cas thiaj tau mov ne? Yuav mus noog los tsam ib ntsis Pov cem thiab. Kav liam los mas, Pov twb kom los ua mov no ces cia li ua rau hauv tej zaum nyaj tau noj kawg li. Noog los nws cem cem li thiab ces kav liam. Pov, ua cas chim no twb yuav tsaus ntuj lawm es koj tseem nyob ntawm koj es cas tsis mus ua hmo noj na? Tsaus ntuj lawm es kuv tshaib tshaib plab li, luag mus ib hnub teb los es ua puas tau mov rau luag los noj na? Tshaib tshaib plab li lawm os. Niam, kuv twb kom nyab ua thiab na, tej zaum tsam no nyab ua tau thiab. Mus xyuas hauv tsev seb mas. Pov, Pov, koj niag nyab ntawd es tib tug niag ruam li ruam es kom mus pub npua los mus pub os xwb es koj kom mus ua mov ua puas tau mov li os? Mus saib seb ua mov li cas los. Ab niam, xyov, kuv twb kom nws ua lawm, koj mam mus xyuas hauv seb nws ua puas tau mas. Tej zaum nyab ua tau thiab Pov. Mus xyuas seb mas. Ua li mas kuv mam li mus xyuas. Nyab, koj mov puas tau siav na? Kuv tshaib plab li, kuv yuav noj ib qho. Xyov thiab a, kuv twb tsis tau saib li, koj sim saib saib puas tau siav os. Cas twb zaum rawv ntawm no tseem paub tias siav los tsis siav thiab lauj? Txav kuv saib seb. Ua yuav, cas mov kub hnyiab tas li os nyab. Zaum rawv ntawm no tsis saib tias mov lau kua los tsis lau li los na. Kub hnyiab tas no lawm cas zoo noj na, cas koj tsis thau taws li thiab? Koj tsis muab taws thau tsaws lauj kaub os. Lauj kaub kub hnyiab tas li os, tau lauj kaub ua mov li os. Cas nej twb ob leeg nyob los ua mov xwb tseem lauj kaub kub hnyiab tas li thiab lauj? Zoo no ces tsis txhob ua li os, ua kuv lub lauj kaub kub hnyiab tas li thiab os. Pov, Pov, koj tseem zaum dab tsi no koj na? Koj tsis los saib koj niag nyab seb ua mov ua li cas mov kub hnyiab tas li, yuav cas zoo noj na? Zoo no npua los twb tsis noj li thiab os. Niam, kuv niam paub hais thiab cas na. Kuv twb qhia nws tas tias kom nws los ua los ua no es nws ho tsis paub ua. Kuv laj qhia dhau os tus nyab koj na. Twg kom neb ho tias kom kuv kav tsij yuav nws no es, nws tsis txawj ces neb mam li qhia xwb, kuv laj qhia li. Ub niam, es mov zoo li no nws yog kub hnyiab lawm ntag. Kuv xav tias ntshe tsis tau siav no. Es Pov cem cem kuv, kuv los ua kuv twb tsis noog Pov li, kuv tsis paub kuv thiaj ua tau kub hnyiab los. Es mam rov qab mus ua dua mas yom. Cas koj tsis paub es koj tsis tias kav liam txhob ua na, koj tseem ua mov kub hnyiab tas li thiab yuav cas os? Zoo no ces kav tsij nqa lauj kaub thiab cov mov kooj pov tseg xwb, lub lauj kaub los yeej tsis zoo mov noj li mas twb kub hnyiab tau qab tas li ne. Kav tsij nqa mus kuv mam li los ua kuv. Es seb yog neb tsis muaj hauj lwm dab tsi ua no ces kav tsij los kom Pov neb los tsuav zaub npua yuav mus pub npua, tsaus ntuj lawm thiab neb mas ob tug niag laus los ua tsis tau hauj lwm dab tsi li ces zoo li neb ces mus teb tseg luag tus laus no nyob hauv tsev ces los txog ces luag twb tau hmo huv noj xwb los mas. Cas ob niag nyob los ua tsis tau ib pluag rau luag noj li os. Kav tsij mus kuv mam li ua kuv. Cas xyov lauj, tej tub no los cas yuav tau tej nyab txawv ua luaj li, ua mov xwb twb tsis paub, ntshe niam thiab txiv yeej tsis qhia li los cas. Ub, zoo no xwb ntshe kom Pov muab xa mus xwb tsis yuav li os. Yus tej lauj kaub no yus ua ob peb xyoos los tsis piam, nws los ua ib nyuag zaus xwb muab ua kub hnyiab tas to qab tas li. Zoo no mas ntshe ua tsis tau ib pluag rau yus noj li lauj. Ntshe yus hais Neej Thaub es kom Pov muab xa mus xwb tsis yuav li os. Nyab, twb tsaus ntuj no es neb puas tau pub npua na? Yog hais tias neb tsis tau pub no ces mus muab cov zaub npua pem tsuav yuav nqa coj mus pub npua. Niam, wb twb tsis tau pub li, yog tias muaj zaub npua nyob pem no ces kuv mam li mus tsuav, es kuv mam pais pub es koj mam li ua hmo peb noj. Kav tsij mus mas, tsaus ntuj thiab tsam npua yuav noj. Cas neb nyob los tsis paub ua ib txoj hauj lwm dab tsi li os, tau luag qhia tseev xwb thiab lauj. Ab, niam hais tias zaub npua nyob pem no ntshe yog cov no xwb. Tej zaum yog cov no xwb mas, nqa cov no mus tsuav xwb. Noog los tsam ib ntsis niam thiab Pov nkawd cem cem li ces yus cia li nqa mus ua yus tsuag xwb mas. Pov, Pov, xyov koj yuav koj niag poj niam no qhov twg los li, cas yus qhia kom ua dab tsi los yeej tsis paub ua li os. Koj sim mus saib seb muab koj pawg khaub ncaws tsuav tas li os. Kuv tias kom tsuav zaub npua pub npua no ncaj qha mus lob koj pawg khaub ncaws coj los tsuav mos nyoos tod lawm. Kav tsij mus tsam ib ntsis koj tsis tau khaub ncaws hnav na. Koj los yeej tsis hais li thiab. Kuv kom tsuav zaub npua no cia muab khaub ncaws tsuav tas li os. Kuv laj laj hais li koj mam mus hais koj na. Koj tsis mus hais ces koj tsis tau khaub ncaws hnav los kav liam koj. Ab niam, cov khaub ncaws twg na? Es yog cas ho muab tsuav na? Hais tsis koj pawg niag khaub ncaws koj hle nyob pem tsis tau ntxhua los mas, nws cia ncaj qha mus lob coj los tsuav mos nyoos tod lawm. Koj tsis mus hais thiab koj xav tias nws yog tim kuv es kuv tsis qhia nws thiaj muab tsuav no. Cas tej nyab no yus kom ua dab tsi los yeej ua tsis tau ib yam li os, nkim mov nkaus xwb na. Kav tsij tsuag tsuag mus hais os, ntev no tsam ib ntsis haj tas lawm thiab koj tsis tau khaub ncaws hnav mog. Ab niam, es yog li koj xaj nws ua dab tsi cas nws ho muab tsuav na? Kuv niam xaj tsi na, kuv tsis kom nws muab cov zaub npua coj tsuav mus pub npua no nws cia ncaj qha mus lob khaub ncaws los tsuav xwb as. Nws muab kuv lauj kaub kub hnyiab tas kuv tsis xav hais li, koj mam mus hais koj. Ob, Nkauj Xis, ua li cas koj muab kuv cov khaub ncaws tsuav tas li koj li na? Es twb yog niam hais tias kom kuv los tsuav zaub npua pub npua no kuv thiaj los tsuav xwb mog. Es koj tsis pub tsuav los? Tsis pub tsuav es niam twb yuav kom mus pub npua no ces hais tsis koj yuav muab tsuav nqa mus pub npua xwb los es? Koj ho tsis los ua lauj. Niam, nim yog hais kom koj los muab kuv cov khaub ncaws no tsuav, nim kom koj muab cov kav tsawb tod coj mus tsuav pub npua xwb na. Es cas koj los muab kuv cov khaub ncaws tsuav tas li no es kuv yuav cas tau khaub ncaws hnav lawm? Es Pov, niam hais tsis yog tsuav cov no los yog tsuav cov tod los? Yog li ces ntshe kuv tsis nco qab ntsia los? Es thov txim na, mam li mus muab cov tod coj los tsuav mas. Koj twb muab tsuav tas li koj ces kav tsij khaws mus pov tseg tso los seb koj yuav nqa mus pub npua. Aw, ua li mas, kuv mam li nqa pais os. Ua cas niag tsov tom nyab ne tseem nqa cov khaub ncaws tuaj pub npua thiab na? Ib ntsis kuv cov npua tuag tas ces seb nws ua cas os. Nyab, cas koj yuav tsim txiaj li es koj tseem nqa cov khaub ncaws koj tuaj pub npua thiab na? Koj ua li koj ib tug daig npua tej plab ces npua tuag tas koj yuav ua cas os? Cas pom nej tsis tsim txiaj li, hais ib qho mas ua ib qho li, hais qhov no mas mus ua qhov tod li. Koj tsis muab pov tseg kiag na. Pom hais koj nqa tuaj pub los cas koj tseem nqa tuaj pub kuv cov npua thiab na? Ib tib npua tuag tas lawm na ho, koj tsis muab pov tseg tam sim no. Niam, es Pov twb hais tias kom kuv nqa tuaj pub npua na kuv thiaj nqa tuaj. Es cas koj tias kom muab pov tseg na, Pov twb kom kuv nqa tuaj pub ne. Ntuj ntuj, xyov puas yog li os. Cas pom nej yuav ua rau kuv nyuaj siab tas npaum no li os. Txij kiag koj los nrog peb nyob no mas puas xwm qhia ub qhia no tas li los cas koj tsis paub li. Koj tsis muaj qhov muag ntsia hais tias peb ua li cas koj yuav ua li ntawd los? Tsis yog tias nej cov Hmoob ko nej muab khaub ncaws tsuav pub npua xwb los cas na? Pov, koj hais li cas rau nyab, nyab nqa koj cov niag khaub ncaws tuaj pub npua no no tas na, thiab kuv cov npua tuag tas ces saib neb yuav ua cas neb mus nrhiav npua qhov twg rau kuv. Kav tsij tsuag tuaj hais tam sim no na, cas koj tseem kom nws nqa tuaj pub thiab los? Ab niam, kuv nim tau kom nws nqa tuaj pub npua na, kuv tias kom nws nqa tuaj pov tseg na. Kuv chim ntshe, kuv tias kom seb nws muab nqa pub npua los ua cas no ntshe nws cia li muab nqa tuaj pub npua xwb os. Kuv tsis pom qab hais li os, seb koj hais cas koj hais koj. Nyab, kav tsij muab thau tawm os, tsam ib tib npua noj mus khuab plab ces npua tuag los. Kom ua dab tsi los tsis paub ua li ces ntshe tseem los kuv tseem ua yug thiab los, yug pov ib leeg xwb txaus dhau los tseem yug koj ntxiv ces ntshe xyov yuav cas khwv li os. Kav tsij muab pov tseg kuv mam li mus tsuav tuaj pub os. Neb ces hais los neb yeej ua tsis tau li tsis paub li, pov los pov nkees nkees hais pov yeej tsis ua thiab ces kuv mam li ua kuv los mas. Cia neb nyob neb li ko, nws tsis txawj li ces ua los tsam ib tib tej qaib tej npua no tuag tas thiab, ua mov rau kuv noj los tseem ua kub hnyiab tas li ntshe kuv haj yam yuav muaj mob loj tshaj no xwb. Tsis txawj ua li ces tsum kawg tsis txhob kom ib yam li na, tshaib plab los txhob noj mov li thiab ntuj. Aw, ua li os niam. Ab Pov, koj puas kam es kuv hais dab tsi rau koj na? Ab, yuav hais dab tsi ces hais xwb mas, tseem kom kam li cas na? Tseem yuav kom kam li cas? Yuav hais ces cia li hais xwb, hais tas yuav kam mas kam os. Pov, es tag kis ces koj coj kuv wb pais ncig nej lub zos yom? Los tav no es kuv twb tsis tau mus ncig li. Koj kam no ces tag kis wb mus laib ncig nej lub zos no ib hnub kom thoob plaws na. Ab, hauv tej niag zos no es nim muaj dab tsi laib na? Nim yuav muaj dab tsi ncig os? Koj xav ncig ces zos me me koj mus ncig koj ib pliag ces thoob tag rov qab los mas. Tej niag zos no es niaj hnub ncig niaj hnub ncig, kuv nim xav mus os. Mus ces tag kis koj mus koj xwb, kuv nkees mus li. Ab, cas twb xav tias hais no nws yuav kam no los nws tseem tsis kam thiab ne. Ab Pov, kam kiag mas yom. Koj niaj hnub mus tab sis mas kuv twb tsis tau mus li. Tag kis koj kuj coj kuv wb mus ncig ua si ib hnub kom kuv thiaj li paub los mas. Ob yog, koj yuav ncig koj mus ncig koj. Koj txhom kuv yuav kuv txaj txaj muag nrog koj mus ua ke li. Ab Pov mas hais li ntawd los kuv nim tau txhom koj yuav na. Yog koj txhob muaj muaj plhus tuaj cuab ntxiab mag kuv ces kuv twb tsis yuav koj li thiab os. Koj xav xav yuav kuv koj tuaj cuab ntxiab mag kuv ntag, koj tseem hais li ko. Twb kuv khiav koj txhob caum kuv lauj. Kuv nim tau xav cuab kom mag koj na. Kuv tuaj cuab kuv nas kuv noog, kuv cuab kuv plis, twg kom koj xav los mag koj los mag koj a. Koj mag koj es koj ho txhom kuv yuav lauj. Kuv twb tias kom koj mus koj, kuv mus los kuv, koj pheej caum kuv los yuav kuv ne. Koj yuav mus koj kuj mus koj poj. Pab, cas koj yuav hais mob kuv siab tag npaum ne. Koj twb yog tus txhom kuv yuav kav, koj khav hais li koj. Koj txhob cuab ntxiab tais kuv duav los ces kuv tsis ntshaw yuav koj thiab, kuv tsis muaj kuv ib tug hluas nraug zoo thiab es. Kuv nrhiav nws na thiaj mag koj rooj ntxiab xwb. Koj txhob cuab tav kuv kev ces kuv twb tsis yuav koj li thiab os. Yog tias tam sim no na koj tsis yuav kuv na, kuv khiav mas koj txhob caum kuv na, txhob hu txhob nrhiav li os. Kuv yuav mus koj phem phem rau kuv na. Yuav mus kav tsij mus deb me ntsis os, kuv laj laj nrog koj nyob ua ke li thiab. Ub, Pov mas yus twb hais li ntawd saib puas kam los tseem tsis kam li thiab. Koj tsis kam li ces kav liam mas, thaum twg koj kam mas mus, kuv tsaug zog kuv pw los. Koj txhob hais lus los nrov tsam ib ntsis niam hnov niam cem wb thiab. Nim xav hais tias luag xav yuav yus no, yus txhom luag yuav xwb es, luag nim xav nrog yus ua neej thiab los cas. Yog yus mus ces luag tau ib txoj kev tshav ntuj, luag mas haj yam laj nrog yus nyob. Pov, nyab los tsis paub ua dab tsi li thiab ces koj coj nyab neb, neb mus txiav taws, taws los tas thiab neb mus txiav ob peb tsav los peb thiaj tau rauv. Ua li mas niam. Nkauj Xis, mus npaj kawm thiab khi thiab tau tej wb mus txiav taws. Pov ni Pov, yus mus npaj yus tsuag tsuag xwb los mas. Nyab es twb tsis paub li, koj kom mus muab yam no los muab yam tod xwb, koj kav tsij los npaj tsuag tsuag ces muab kawm muab txuas rau nws nqa khi rau koj ces neb mus xwb os. Tsis tas hais nws li os, hais los nws twb tsis paub li, hais ces tseem noj sij hawm ntev os. Ua li os niam, cia kuv mam li mus npaj. Ab Nkauj Xis, twb txog hav taws no ntawd twb muaj ntoo lawm ces muab muab kuv plab thiab, koj ua ntej mus txiav taws ntawd, kuv mus plob sab tso kuv mam li los nrog koj txiav, txiav tsuag wb yuav mus tsev. Aw, ua li mas Pov, koj mus kuv mam li mus txiav taws, mus tsuag tsuag los na. Ab, txiav li cas ne, kuv nim paub txiav os. Kav liam mas, cia kuv mam li siv li yam li kuv ib txwm siv saib puas tau. Ub, tej taws no tawv tawv ntshe yeej tsis tau li ho. Cas Pov mus ntev luaj thiab ne, ntshe tos Pov los mam txiav kab. Tsam ib ntsis Pov los txiav tsis tau taws thiab ne yuav cas ne. Cas yus nyob tom hav zoov yus twb siv siv no twb tau mog, cas tej no tawv luaj li tsis tau li tiag. Ab, niag Nkauj Xis no nws pheej ua dab tsi li ntawd ne? Twb hais tias kom nws txiav taws ua ntej tos kuv no los sav, cas tseem tsis txiav thiab tseem pheej kov dab tsi nyuj nyos tej ntawd tos kuv thiab. Ub yog, cas ua qhov twg los tos luag tseem tseem xwb lauj. Li no xwb xyov yuav ua li cas li os. Nkauj Xis, koj pheej ua dab tsi koj na, koj pheej tsis txiav taws na? Es koj twb hais tias kom txiav taws no ne, ces kuv kuj txiav taws xwb mog, twb txiav tsis tau li es. Ub, koj txiav taws li cas na? Cas ho tsis muab txuas thiab taus los txiav taws es pheej kov dab tsi nyuj nyos li koj? Twb tsis pom koj txiav taws li ne. Ab, kuv twb tsis paub txiav, koj mam li los txiav. Koj twb los lawm ces koj mam los txiav rau wb ev os. Twb tsis paub, kuv twb txiav tsis tau li. Kuv nyob no tos koj txiav rau wb ev mam mus xwb. Yog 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 yog, cas ua dab tsi los ua tsis tau li os. Qhov twg tos luag tseem xwb lauj. Nyab, twb rau tau mov lawm, los peb noj hmo tso peb yuav mus pw os. Niam, zoo nkaus li muaj ntsis mob kuv plab, nej kav tsij noj xwb os. Ib me pliag no yog hais tias kuv plab zoo kuv yuav noj no los kuv mam li los nrhiav kuv noj kuv os. Es nej kav tsij noj, nej txhob tos kuv, kuv mus pw ua ntej lawm. Ub nyab, koj twb tsis tau noj dab tsi cas ho mob plab na? Ntshe koj tshaib plab mob xwb pob, kav tsij noj mov tso mam mus pw os. Niam, kav liam, nej kav tsij noj, ib pliag no kuv noj kuv mam los nrhiav kuv. Pov, puas tshuav zaub los na? Nyab tsis noj, yog tias tshuav no ces tseg ib qho qee rau nyab es ib chim no nyab thiaj tau noj. Niam, zoo nkaus li ntawm lauj kaub tseem tshuav sub. Peb noj ntawm no mam li tseg qhov lauj kaub rau nyab xwb mas. Nyab tsis noj ces peb kav tsij noj peb os. Ab, ua cas tshaib plab luaj li yuav cas ne? Tsam no ntshe Pov thiab niam lawv tsaug zog tas. Ab, tshaib plab heev li ntshe kuv tau mus nram qab zog nram seb puas muaj nuj muaj qaib. Kuv yuav mus noj tso kuv mam li los pw, tshaib plab tag npaum no yuav cas pw. Ab, tej zaum Pov tsaug zog lawm, kuv sim mus ib pliag kuv mam li los seb. Nkauj Xwm, koj sawv mus dab tsi ntuj teb tag hmo no na? Pov, twb yog mob mob kuv plab, kuv mus plob sab xwb os. Koj pw twj ywm koj txhob lawv kuv qab na. Ub yog, ntuj teb tag hmo no es tsis ntshai dab los cas, pheej yuav sawv mus ib leeg nraum tej hav fab li os. Kav liam mas, nws mus nws, nws mus nws ib pliag nws mam los, tsam nws tsis ntshai xwb.